Ok ragazzi, oggi dobbiamo scalare la montagna più alta di Roblox e ovviamente dobbiamo farli insieme alla mia amica Zoe, siamo pronti Zoe? Ovvio, sì, ovvio Allora, aspetta, prima di tutto, oddio, oddio mi sa che c'è qualcuno in pericolo Zoe, dobbiamo andarlo a salvare, sei pronta? Ok, dobbiamo prendere l'equipment Giusto, allora, prendiamo questo Questa così avevo meno freddo Oddio, ho messo qualcosa in te Carponi Flashlight Sono diventato proprio un alpinista nato Ok, questo serve, mi sa, per chiamare le emergenze Zoe Ok, ok, allora andiamoli Andiamo Sì, ce li ho Adesso si sta meglio Ok, Zoe, dunque, praticamente dobbiamo veramente scalare delle montagne, dobbiamo stare molto attenti perché d'altronde, we are frogs, no, d'altronde dobbiamo stare anche sopra dei ghiacciai che non possiamo minimamente toccare perché altrimenti se tocchiamo l'acqua moriamo di congelati, ok? Non vogliamo dire congelato Eh, allora, sfruttiamo tutti i nostri corsi che abbiamo studiato noi per arrivare in cima, forza andiamo Andiamo Oh, palata, ta, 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 guarda che figata, siamo proprio per entrare dentro un iceberg Che figata Ma che cosa abbiamo? Ah, la mappa Ecco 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 Abbiamo la mappa Senti Oh, eccoci qua Sei morta? No Oh, com'è, com'è possibile che non sei morta? Oddio Non lo so Aspetta, ma Ok, molto strano Attento a non toccare l'acqua Ma non è perso neanche vita, scusami Cioè, perché io non sei morta? No Ok, questo è molto strano Non lo so, vabbè Senti, che fai? Te ne primi? Guarda, Zoe, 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 Zoe Rimani qua, rimani qua, rimani qua Fermo, fermo, fermo Mettiti alla punta che ti faccio una bellissima foto Che ovviamente, ragazzi, dobbiamo immortellare il tutto Ecco fatto, possiamo andare Sì, comunque ti è caduto Ti è calata un po' l'acqua L'acqua, sì, la... Come si chiama? La vita La vita Pochino Ma chi è che ha fatto queste zone per scalare? Scusatemi, ma la sicurezza per di tutto dove? Eh, mi sa che non la conosco questa regola Uh, è diventato notte Royal Ascent Oh, emergency only No, non voglio... Aspetta, come faccio ad accendere la luce? Eh, ma no, non ce l'abbiamo Si doveva comprare Oh, cavolo, quindi praticamente dobbiamo scalare senza luce Quanto fare? C'è questa dizia, c'è questa dizia Dai, per favore, darci una mano È dell'Australia questa Assurdo Wow Ti stanno verso l'aria da tutto il mondo qua, ragazzi Oh, mio Dio Sentite il suono dell'acqua fredda Colpire le nostre guance Aiuto, che freddo Ok, dai, vieni qua Perché non vuole darci una mano? Dai, vieni No, che sai E' che facciamo Assusto, dovevo andare al buio E che dobbiamo fidarci sempre di persone che non sanno quello che stanno facendo S soit No, son ritornato indietro Mi butta pure io Ma perché tu sbri sai cosa stai facendo? Scusami Io volevo saltare E non l'ho fatto, però Non puro credere Dai, ma son morto Stavo ritornare i nuovi dietro Magneto de una capo Eh sì Guarda la di flashlight si compra con 70 Ah, eh, ma le prendo, le prendo allora Dov'è qua la flashlight? Ah, eccola qua Ok, così almeno faccio un po' di luce Perché non me la fa mettere? Boh Non me la fa prendere Mask? Oh Eh? Ma già ce l'ho la flashlight Ma dove? Ma vedi, il caso a sinistra che c'è il tuo elmetto Ma ce l'abbiamo, ce l'abbiamo già Ah Non si compra Ah Ah, ecco qua, dai, andiamo Ah, mi funziona a me Comunque, guarda, sono tutto bardato Vedimi, cioè, proprio sono con la buonccia Ci sono tutta la bocca Ma dove l'hai presa quella? Sempre che nell'elmetto Devi attivare praticamente tutti quanti gli slot Ok, bene Andiamo Allora Saltiamo qua Saltiamo qua Saltiamo qua Saltiamo qua Che scato? Dobbiamo fare tutto il giro di prima Questa volta di notte, ragazzi Oh mio Dio Stai attenta, Zoe Ma come le scale come dovevi superarle? Scusami Eh, saltando Saltando, dici? Proprio semplicemente così Sì, io l'ho superata Ok, ok Come dici? Allora Wow Guarda Quei sono dei cristalli che si illuminano Che figata Prima non li abbiamo visti Perché la giorno Eh, infatti Infatti Oh, ecco qua Che perfetto Mamma mia Questi ghiacciaie veramente che dondolano Guarda come dondolò Guarda come dondolò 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 Mamma mia Queste mamma ragazzi Sono pubblicità che si Ve lo giuro Le facevo quando Le facevano quando Io ero piccolo Porca miseria Io lo volevo mangiare Quel cosa Ah, guarda D'acco praticamente Ah, serve Serve fare già un expedition Per andare da quella parte Figo Wow Bellissimo Cioè proprio Pesaggiamente parlando Guarda quello che è morto Sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì La flashlight Andiamo Andiamo Si è salvato Che fortuna Ah, no, guarda È bloccato lì Stubito idiota Attenzione Poverino Guarda Fammi andare prima a me Così Lo vedi Ok, vai Vediamo Sì, sì Sì, vai Vai, vai, vai Io E vai Oppala Ecco fatto Andiamo Visto Era facile Gotlins Glacier Ok E qua che cos'è? Ice ladder Ice ladder E che sì Dovevo saltare Oh, molto bene Ok, perfetto Oddio, guarda Mamma mia Che bruma È assurdo questo posto Ma è spettacolare Ma è spettacolare Bellissimo E arriva un attimo Per favore E dai E sbrigati Che ho paura di volare via Guarda, guarda Il vento Proprio che ci arriva addosso Le bufare di neve Queste sono Ragazzi Wow Comunque siamo molto coraggiosi A fare queste cose Veramente Di notte Poi Porca miseria Ok Magari ci sono persone Nella vita reale Che veramente fanno Queste cose assurdo Ok Andiamo Boh Io non lo farei mai Nella vita Io lo farei A me piacerebbe un sacco Se fossi affiancato Da un esperto Sì, certo Da solo no Ah, certo Che manco so camminare Per strada da solo No, per favore Eccoci qua Ok Andiamo Ok Continuiamo a scala No, non ci voglio credere Io lo sapevo No, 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 no Che cosa sta accadendo Ah, meno male Non sono morto No, sei morta però Definitivamente tu Oh, oh No, Zoe Oh, oh Forca miseria Perché stavo guardando a te E sono scivolata No, dai Come che cacchio Arrivo Dai, ti aspetto Sono tanto qua in cima Cacchio, qua è bellissimo Qua continua, Zoe Oh Guarda come Tondolo, guarda come Tondolo Polipo Oh, ecco Oh, mannaggia a me Che paura Che fa questo posto Ok Eh, qua c'è una corda, Zoe Dobbiamo praticamente sfruttarla Dobbiamo avere Ma che figo Un equilibrio Assurdo Dai, Zoe Ti aspetto Arrivo Voglio scalare tutta la montagna Io E mi sa che però Siamo molto vicina Alla scalarla tutta Dici Ok, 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 ok Ok, ok, ok Ho superato la corda Non stai andando senza di me Tranquilla, tranquilla Oddio, ci stanno altri Oddio, quanti sono? Che sono sti tizi? Oddio, c'era uno che stava per cadere Oh Questo qua di dov'è? Bu, non si capisce Questo qua è svedese O svizzero Bu, non lo so Questo qua è turco Un tizio è morto intanto Ah, due turchi ci sono qua Hola Non credo che i turchi dicono hola Però, vabbè Bello, ragazzi C'è proprio che potete incontrare Oddio, qua che cacchio si è schiantato Iron Man Oh Questo è polacco Oh, giorno Finalmente Oh, tolgo tutto Già Ecco fatto Ah, dai, Zoe Arrivo Sto arrivando Dai, andiamo, Zoe Ah, finalmente Togliti l'elmetto Che sei scema Che lo usi così Di giorno Eh, allora Andiamo Ecco, vedi Adesso Possiamo andare Advanced Ah, 5 Expedition Sarvano lì Ma che figa Prima di fare Tipo 5 volte tanto Ogni volta Che figata Però, dai Vabbè, domani Mi sa che siamo arrivati Zoe Mi sa che siamo arrivati Verso quel punto Mi sa che ci siamo Oh, dai Manca poco Attenta A non cadere Wow Bam Oh Oh Oddio Oddio Qua è veramente pericoloso Però, attenta Eh, già Ok Qua è tutto d'oro Doro Ma che dici? Dov'è d'oro? Scusa, è legno Che d'oro Sì, è d'oro Ma che d'oro È legno, palese Senti pure il suono È legno È legno d'oro Oddio Oddio Che paura Per un attimo Andiamo Oddio Qua Vedi che è giallo Va bene, Zoe Ok Attenta Mamma Ok Stavo per caderci Ci siamo Ok, sono arrivata Oddio, quindi Checkpoint Checkpoint Ah, non abbiamo finito You have made into the camp Un numero 25 Oh, flash Energy bar Oh, energy bar Vedo l'energy bar Che figata Guarda Possiamo metterci a calduccio Qua Spegnere le luci E dormire Oh, che bello Siamo Buonanotte Aspetta Questa cosa Non puoi dormire sopra di me Scema Oh Ok, va bene Guarda Ci sta Diverso Possiamo metterci lì O no Non mi so Di no Aspetta Forse Qua Che poi Stora Qui Poi Se vedo Outfit Ah, no, no Mi sa di no Vabbè Andiamo Andiamo Che cacchio fai Andiamo da questa parte Ma di qua cosa c'è Invece Vieni Aspetta Forse devo andare Verso Lì per Praticamente Curarti Sì, sì, sì Esatto Ok, andiamoci a curare Ragazzi Perché ovviamente No No E penso Devi mangiare qualcosa Non so Cosa sono tutte ste tende Ah, forse Forse È l'energy Vediamo No, non mi cura Ma non mi ha curato Boh Cos'è sta Ah, la mappa Eh, vabbè Ma quanti campi ci sono Sono un botto di camp qua Zoe Allora andiamo avanti Vabbè Tanto se moriamo Risponiamo qua Quindi buono così Esatto Andiamo Oppala Allora Iguine Oddio Qua ci sta No, ci sta il vento Oh Oh No Ah, non dobbiamo saltare Troppe volte Perché se no il vento Ci porta via Ah, sì, sì Vero, vero, vero Ok Ok Oddio Ok Ok Ah, guarda Ti dice Ti segna pure dove dovevi saltare Ok, perfetto Ci siamo Ok, perfetto Andiamo Oddio Ma chi è che si è metto a mettere queste scale Ah Mario Mario Ah, aiuto Ok Non lo farei mai nella vita Oddio Mount Kirkpatrick Highest point in transartic mountains Oddio Quindi ci siamo arrivati alla punta Oh, top Ok Dio Una parte però Sì Isy later Oddio No Attenta qua Qua devi continuare a saltare sempre Così Non cadi mai Salto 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 Mamma mia Ok Proprio per i temerari Cacchio no No, adesso Ah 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 Adesso Aspetta, forse da qua Sì, meno male Dai, dai, vieni Io se cado di nuovo muoio Ok, bene Ci siamo Ok Adesso Ok, dobbiamo seguire le torce Tanto è buono così Però come ci si sale Lì sto Di qua Ah, ok Proprio così Ok Ah, ma mia Siamo proprio degli alpinisti Che ci arrabbichiamo così Oddio, ma dici che tipo Ti fa saltare Qua, no, non va Ok Ci sono delle scale Se cadi, tipo Ah, sì, sì Perché ovviamente sopravvivi Se cadi da qua Ok Tu no, io puoi essere Ok È perché tu già sei morto a nuovo Oh Oh Abbandonato o sei Abbandoned Andiamo, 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 andiamo nell'abbandonato Andiamo a morire, dai No, ma che non va Non moriremo mai Credo Ok Che stupida Diciamo che sto deciso E ora? E ora niente Ciao Non posso salire di nuovo No, no, aspetta Così? Ciao, Zoe Poi te lo insegno, eh E niente Pure lei la fa No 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 Oh no Sbri Come sei messa te, eh? Io sono passata Non ci voglio credere Dai Eh, che scatole Uffi Aspetta, però mi devo vestire E che scato Mifero Mifero Sai cosa? Mi butto anch'io così Lo facciamo insieme Oh, che carino Grazie mille Eh, visto, visto Morirei per te Però come cacchio faccio? Scusa Ad equipaggiare Non posso più equipaggiare? Ah, ok Qua ci sono le cose gratis Ok, bene Ok, bene Ci sono Sono ritornato Dai, vai a prendere le cose Zoe Vai a prenderle Vai a prenderle Qua, scema Stavo prendendo le altre cose Ma che cosa c'è da prendere? No, non puoi prendere qua Posso Sbrigati, sbrigati, sbrigati Sbrigati, sbrigati Prendi tutto Andiamo Le scarpe? Ok Le scarpe E poi ti si raffreddano i piedi Ninini Ninini Ok, quindi dobbiamo rifarci Dobbiamo sbrigarci Zoe Questa volta Rush Che non ti aspetto mai Neanche Non ti aspetto Ok Vabbè, certo Poi tanto sarò io ad aspettarti Hop Ok Ok Poi così Ok E poi così Ok E ci siamo Bene Andiamo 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 Vamos Continuiamo da questa parte Li facciamo di nuovo il percorso di prima Porca miseria Stavo per morirci Perché Eh, devo mettermi più lontano Col personaggio E non vedo niente Ok, bene E poi Dov'era? Ah, da qua Sì, sì Ok Dai, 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 dai Come on, let's go Ma tu vuoi fare quello lì? Quello abbandonato? Boh Se lo vuoi fare, sì Ma dopo quello avevi finito Di fare l'abbandonato Oppure continua? Continua Oddio No, no Allora facciamoci quello normale Ah, hai paura Sì, perché non vogliamo dirci di nuovo Onestamente Ripare di nuovo Tutto quanto da capo Onestamente, eh Ok Oddio Stavo morendo Ah, no E neanche tempo Andiamo, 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 andiamo Explorer Uh, ok Uno Due Tre Dai, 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 dai Poi qua Ok E ci siamo Ecco, ok Andiamo nel safe Safe Ah, vediamo questo Però sarà sicuramente più lungo Questo qua, secondo me Sì Oh, sì Ok, nel bordo Attento a non cadere in mezzo Ok Poi troviamo Ah, qua, scusa Non possiamo andare? Ah, no Ok Da questa parte Ecco, guarda Oppala Vedi, a destra Oh, no Allora era finito La parte a destra Scema Sì, dura uguale Dura uguale Solo che quello è più difficile Sei una scema Ok Intanto ne abbiamo fatto Quello è inutilmente Oh, the cloud maker The mountain of ten Surrounded by clouds Oddio È piena zeppa di nuvole Non vedo niente Attento a non cadere Eh, grazie Segui le torce Ok Bene Seguiamo le torce Da questa parte così Ok Immagina la prima persona Che ha fatto tutto questo viaggio Già È morta, sicuro Oh, ci siamo Siamo arrivati al checkpoint Ci stanno le slitte No No, le slitte Dobbiamo usarle Per forza Questo è mio Non è vero Forse è qua Devo cliccare Oh, eccolo Uh Customize Ma vabbè Che bello Vabbè, sti cavoli Andiamo Arriva Ma è fighissima Oddio Devi stare attento A non accappottarti Però Eh no, no Non mi accappotto Warning Ok Ok, devi andare Ok Attento qua Ah Ok Ok No Sei scema Come hai fatto Scusa Oh, oh E ora E ora che vuole emergenza Devi fare Rireciare No, non lo so Eh, come puoi fare L'ho chiamata L'emergenza Ma dai Ma sei veramente morta? Cioè, ma veramente morta? No, sono viva Devo solo salire da qua Oddio, ci sono i pinguini Qua ci sono i pinguini Iniziatevi vederli Oh, i pinguini Li investo uno Li investo uno L'ho investito Oddio, non voglio morirci Ok Da un elicottero Che mi venga a prendere Oddio Un esquilottero Cos'era questo suono? Già, io sono arrivato Mista dall'altra parte Sbri Io non c'ho l'echilottero Eh, niente Ah, qua Mi sa che Oh, sei salita Sei salita? Devi vertela a piedi Già Eh, vado avanti a piedi Sì, dai Ragazzi Ma da qua praticamente Dovevo entrare dentro l'acqua? Ma ti serve ancora Il coso a te? La moto slitta Eh No, qua È finito Ok, perfetto Vieni, vieni Ci sei? Arrivo, arrivo Dobbiamo andare sott'acqua No Izo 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 Ma perché urli? Dai, andiamo Andiamo Ok Vediamo Vediamo cosa c'è qua sotto Izo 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 di squali oddio è un delfino è una foca è un delfino ma che delfini conosci ok ora siamo per bisogna andare di nuovo fuori oddio è stato bellissimo sai che verso fa è il delfino invece è la foca no quello è l'altro nella mia testa nella mia testa era diverso abbiamo raggiunto il checkpoint ragazzi ci siamo ci siamo oddio è stata un'avventura assurda bene mi raccomando per altre nostre avventure come questa ragazzi mi raccomando lasciate like iscrivetevi al canale guardate questi altri nuovi video e noi ci becchiamo nel prossimo ciao ciao ciao